Dos 110.000 euros que custan os dous baixos das Sinas incautados aos Charlíns, o Concello de Vilanova só terá que achegar un 20%. Do restante encargarase a Xunta de Galicia, tal e como confirmou esta mañá o vicepresidente autonómico. Están moi ben investidos os recursos públicos, non só polo simbólico que é a orixe deste local, devolverlo aos que tanto dano fixeron e ao final poidan disfrutar este local os veciños de Vilanova en xeral, senón porque ademais creo que é unha boa oportunidade que non se debía deixar pasar. O alcalde nos pide axuda e, bueno, eu quería coñecer o local de primeira man, ver de que estábamos falando. Segundo os cálculos do alcalde, a compra podería estar pechada no prazo dun mes. Deste xeito, súmase unha superficie de 900 metros cadrados entre os dous inmobles que terán usos municipais, resgardar a maquinaria de limpeza de praias, acoller o arquivo municipal e incluso outros usos sociais. Archivo seguro, mantenimiento de playas seguro y aparte, pues en esta zona del pueblo es la zona donde no tenemos en este momento, hubo hace tiempo una escuela, pero no tenemos ningún equipamiento de tipo social que sí aquí podría estar. Que sí aquí podría estar. Entonces, bueno, pues estamos abiertos, ¿no?, a posturas. Enseguida surgen las ideas en este pueblo, por eso no tenemos problema. A primeira intención do Concello era trasladar este baixo ao arquivo municipal. Isto permitiría liberar a planta superior da Praza de Abastos para despois actuar neste edificio. Que es que queremos dejar libre la primera planta porque queremos remodelar la Plaza de Abastos. Entonces, el archivo está en la primera planta, ocupa casi toda la primera planta de lo que es la Plaza de Abastos y, quitando el archivo de allí, creo que podemos aumentar bastante el volumen y la eficacia de lo que es la Plaza de Abastos. Gonzalo Durán calcula que o traslado do arquivo a esta nova ubicación podería ser efectivo antes de finais do verán.